Setu Dewi. Mont a ra Dewi? Ya. Ya, plijus war skol? Ya. Ha setu Lanwen. Allez, d'ar gêr. Diwan zo em buhez c'hoazh hiziv an deiz. Met d'am soñj pa ne ya ket kuit gwech ebet. Ur seurt familh eo memes tra Diwan. Pa vez ar bed e Diwan e, e chom un dra bennak atav. Enfin, me gav din. Evidon, atav e vin unan bennak zo bet e Diwan. Setu. Plas Diwan en va buhez hiziv zo kalz gant va bugale, pe int skoliatet e skol Diwan Karaez. Mont a ran bemdez da gas anezho, da gerc'het anezho. Kemer a ran perzh ivez er skol evit sikour ar skol gant ar c'huzul hag an AEP. Setu ya, kalz a blas n'eus Diwan c'hoazh em buhez. Pa'z on bet kuit eus Diwan, n'on ket bet al lise Diwan, e oa ket digor al lise c'hoazh. M'oa ket gwelet kement-se oa pouezus ar brezhoneg evidon pa oan e Diwan. Met degouezhet al lise, pa oa ket brezhoneg ken, aze 'm eus merzet e oa, ya, e oa un dra a vanke din. Ha war-lerc'h on bet kasourez e Diwan, kinniget eo bet ur post din. Laouen-tre oan da zistreiñ ba Diwan 'benn ar fin peogwir e peogwir 'm eus santet un diforc'h bras memes tra etre Diwan hag al lise lec'h ma oan bet e lec'h ma oa ur bern tud. Ar brezhoneg neuze lakaat a ran da ha Katell da gas ar vugale d'ar skol Diwan. N'eo ket peogwir e oa Katell er skol Diwan, met peogwir e oamp a-du gant ar brezhoneg. Setu ma vefe ur skol all eget Diwan gant kalz a vrezhoneg, e vefe tu ivez. Ar pal eo kenderc'hel da gomz da gaozeal brezhoneg, treuzkas ar yezh er familh, n'eo ket er skol hepken, met er familh ivez. Daoust hag-eñ 'peus c'hoant mont d'al lise? Amañ emañ e-kichen. Ya. Pell eo c'hoazh marteze. Bah c'hoazh. Alors, Dewi nous a ret din evit ar skolaj, m'en eus c'hoant mont en ur skolaj e brezhoneg. Ouais, plijus. E plije din. Hag evit al lise, hag a zo war-lerc'h ar skolaj, petra 'peus c'hoant ober, gouzout a rez pe? Bah, skol lycée Diwan. Lycée Diwan.